Barang siapa ingin mendapat dzurriyyat yang soleh, pertama hendaklah ia memilih akan seorang bini-bini yang mempunyai bapak dan ibu yang soleh, dengan ciri usahanya halal dan ibu bapaknya katuju lawan orang-orang nang soleh. Kemudian sudah akad nikah, diambil bumbunannya dengan tangan, dibaca Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaihi. Lalu kalau hendak berkumpul, baca dulu suratul Ikhlas 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu binnas sekali, lalu bismillah Allahumma jamlina syaitan wa jinna syaitan ma razaqtana. Kemudian memohon dengan hati kepada Allah, jika sekiranya dzurriyyat ini soleh maka jadikanlah, jika tidak jangan dijadikan. Itu penting. Kemudian banyak-banyak membaca doa, terutama sesudah sembahyang, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a, dan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan apabila sudah lahir anak itu, maka hendaklah diazankan di telinga kanannya, dikomatkan di telinga kirinya. Kemudian lalu diletakkan tangan kanan ke atas kepalanya, dibacakan surah Inna anzalnahu fi lailatul qadri sekurangnya sekali, kalau bisa 100 kali, supaya dipelihara dari segala kejahatan syaitan. Kemudian dari itu hendaklah ia menjaga jangan sampai minuman-minuman susunya itu kecuali yang halal. Kecuali yang halal. Minuman susunya itu yang halal. Lamun bini-bini nang menyusui nang halal makanan bini-bini itu. Lamun kada menyusu di awak susu kaleng, nah itu susu kalengnya harus halal. Ya sudah tahu aja susu nang halal itu, artinya jangan nang haram. Nah, itu. Jadi susunya itu jangan nang haram, mesti susu nang halal. Seperti akad, susunya tadi akad, dan produknya susu itu diperiksa, jangan sampai produk orang nang membuat minyak babi dan lain-lainnya. Ini yang penting. Apabila susu yang diminum anak itu haram, maka sudah kita bicarakan semalam. Nah, itu yaitu akan menjajak kepada kepala sahabat-sahabat Nabi. Akibat daripada makanan yang haram, maka orang-orang yang sahabat Nabi dijajakinya, artinya katulahan. Sesudah itu lalu dilajari si anak itu akan pelajaran yang disebut di dalam kitab Riyadhatus Sibyan. Riyadhatus Sibyan itu dahulu ada kitab itu, ulun fotokopi, ulun bagi lawan guru-guru di Darussalamah Mangunjaya untuk dibacakan oleh murid-murid di Mangunjaya. Itu Riyadhatus Sibyan itu adalah syair, tapi dimaknai di situ dengan bahasa Melayu. Nah, itulah petunjuk untuk kita maharago anak. Nang kayak apa caranya di situ maharago anak itu? Ya pakaiannya sebagainya ada dalam kitab Riyadhatus Sibyan. Sesudah itu naikkan pelajarannya anak itu, yaitu Bidayatul Hidayah atau Hidayatus Salikin. Cukup 2 buting itulah nang dilajarkan oleh anak. Nang lebih penting daripada itu lagi, wa yuhafidhu alaihi min qurana'is su', dan hendaklah dijaga si anak kita itu dari kawan-kawannya nang kada baik. Nah ini. Jadi kita hendaknya anak itu diantar ke sekolahan bawa bulik, dan cariakan kawannya yang bagus mengawali di rumah.
Lamun inya nang berjalan mencari kawal situ kemari, rusak kan anak kita. Kita nang mencarikan siapa nang bagus kawannya, bawa ke rumah mengawali. Tapi nang bagus. Lamun nang jahat nang datang mengawali, rusak kan anak kita ini. Nah ini yang lebih penting benar ini wa yuhafidhu alaihi min qurana isu. Qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi sallallahu al mar'u ala dini khalilih. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Bermula siapa aja itu terpengaruh dengan kawannya. Oleh sebab itu teliti dulu kawan-kawan itu. Memang kalau anak kita itu takawal orang nang ahli omong, jadi ahli omong juga. Lamun anak kita takawal orang nang bepandir nyaring, pelomanya itu langsung naik. Lain banget ya, dulu anak kita misalnya bepandir gamar. Limbahnya sudah sekolahan ini di sekolahan tuh bunyi nyaringan harawai ini di rumah berhadapan non kulitan berkuliah juga. Ini pengaruh daripada pergaulan tadi. Pengaruh pergaulan tadi. Barang siapa ingin mendapat dzurriyyat yang soleh, pertama hendaklah ia memilih akan seorang bini-bini yang mempunyai bapak dan ibu yang soleh dengan ciri usahanya halal dan ibu bapaknya katuju lawan orang-orang nang soleh. Kemudian sudah akad nikah, diambil bumbunannya dengan tangan, dibaca Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaihi. Lalu kalau hendak berkumpul baca dulu suratul Ikhlas 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu binnas sekali, lalu bismillah Allahumma jamlina syaitan wa syaitan ma razaqtana. Kemudian memohon dengan hati kepada Allah, jika sekiranya dzurriyyat ini soleh maka jadikanlah, jika tidak jangan dijadikan. Itu penting. Kemudian banyak-banyak membaca doa, terutama sesudah sembahyang, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a, dan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan apabila sudah lahir anak itu, maka hendaklah diadzankan di telinga kanannya, dikomatkan di telinga kirinya. Kemudian lalu diletakkan tangan kanan ke atas kepalanya, dibacakan surah Inna anzalnahu fi lailatul qadri sekurangnya sekali, kalau bisa 100 kali, supaya dipelihara dari segala kejahatan syaitan. Kemudian dari itu hendaklah ia menjaga jangan sampai minuman-minuman susunya itu kecuali yang halal. Kecuali yang halal. Minuman susunya itu yang halal. Lamun bini-bini nang menyusui nang halal makanan bini-bini itu. Lamun kada menyusu di awak susu kaleng, nah itu susu kalengnya harus halal. Ya sudah tahu aja susu nang halal itu, artinya jangan nang haram. Nah, itu. Jadi susunya itu jangan nang haram, mesti susu nang halal. Seperti akad, susunya tadi akad, dan produknya susu itu diperiksa, jangan sampai produk orang nang membuat minyak babi dan lain-lainnya. Ini yang penting. Apabila susu yang diminum anak itu haram, maka sudah kita bicarakan semalam. Nah, itu yaitu akan menjejak kepada kepala sahabat-sahabat Nabi. Akibat daripada makanan yang haram,
maka orang-orang nang sahabat Nabi dijajakinya, artinya katulahan. Sesudah itu lalu dilajari si anak itu akan pelajaran yang disebut di dalam kitab Riyadhatus Sibyan. Riyadhatus Sibyan. Itu dahulu ada kitab itu ulun fotokopi, ulun bagi lawan guru-guru di Darussalamah Mangunjaya untuk dibacakan oleh murid-murid di Mangunjaya. Itu Riyadhatus Sibyan itu adalah syair, tapi dimaknai di situ dengan bahasa Melayu. Nah, itulah penuntun petunjuk untuk kita maharago anak. Nang kayak apa caranya di situ maharago anak itu, ya pakaiannya sebagainya ada dalam kitab Riyadhatus Sibyan. Sesudah itu naikakan pelajarannya anak itu, yaitu Bidayatul Hidayah atau Hidayatus Salikin. Cukup 2 buting itulah nang dilajarkan oleh anak. Nang lebih penting daripada itu lagi, wa yuhafidhu alaihi min qurana isu, dan hendaklah dijaga si anak kita itu dari kawan-kawannya nang kada baik. Nah ini. Jadi kita hendaknya anak itu diantar ke sekolahan bawa bulik dan cariakan kawalnya nang bagus mengawali di rumah. Lamun inya nang berjalan mencari kawal itu kemari rusak anak kita. Kita nang mencariakan siapa nang bagus kawannya bawa ke rumah mengawali, tapi nang bagus. Lamun nang jahat nang datang mengawali rusak anak kita ini. Nah ini yang lebih penting benar ini, wa yuhafidhu alaihi min qurana isu. Qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi SAW, al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Bermula siapa aja itu terpengaruh dengan kawannya. Oleh sebab itu teliti dulu kawan-kawan itu. Memang kalau anak kita itu terkawal orang nang ahli omong, jadi ahli omong juga. Lamun anak kita terkawal orang nang bepandir nyaring, pelomanya itu langsung naik. Lain banget ya, dulu anak kita misalnya bepandir gamar. Limbahnya sudah sekolahan ini, di sekolahan tuh bunyi nyaringan harawai ini di rumah berhadapan non kulitan berkuliah juga. Ini pengaruh daripada pergaulan tadi. Pengaruh pergaulan tadi.